Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sára duniyar maze asé de Rohingyar baf bái maa boinain, onora beggún bála asó buli acá gorí. Alhamdulillah, añí bála así. Toi foila cúrur maze hoitó mone hoódde, zibá naki ehón kemor maze undiré, undiré beca beci family ókkol de asé nuksan óiye, yián fúniyaré beci perecan óiye, ar de asé beci dua yó gorir, hás gorí de asé añár torfóttu yó, ítaralla de asé beggín no óileyó zeddúr modot gorí farir, eddúr de asé incállah de asé, modot gorí zaiyum. Toi yá baade ar oinno oinno báiyain ókkole yó de asé hone modot gorí fare, ítaralla yó taallukat gorí fare. De asé yián de asé incállah modot gorí falla de asé giya asé. Toi onora yó ziín naki modot goré de, ére de asé, party ókkol asó, zetará zimmadar ókkol asó. Toi ítara de asé onora añár lói contact gorí faribá. Toi incállah, de asé zeddúr fare eddúr de asé modot gorí falla añára ziín naki, Rohingyar de asé manúic ókkol, añára de asé baf bái maa boinain, gura fuain, maiyafuain, ziín de asé beci lolana zaibo guni furiyaré, ítarare de asé incállah, de asé añára zeddúr fare eddúr modot gorí zaiyum. Yá baade yar foila cúrur Gambia de asé, de Bormar ICJ case hoibar, mane foila cúrur maze hoilde imbe onorar ekkán hotá hoilam. Yián ki buli hoile, ebar maze de asé añára ibá, faisala no óileyó, de asé faisala hondilla óibo de uggwá añára ibá ottaiyo, endilla hoilam. Te mogor ehón, aijjó furusa bodda hearing no, first round ói giyé de. First round or maze de asé ehón Bormaye January 20 tarík hoiyé de. Second round aiyédde cómbare, January 29 tarík cúru óibo. Te first round or de asé January 20 tarík, Bormar de asé oral argument de asé fisór dinor maze, 3 bazer time de asé duñijja asé ICJ r de asé judge nuwai Gambiyalla de Bormalla hodún sual ókkol tará hoói raikké. Sual iín juab diya faribó de hoñtté buli hoilé second round cúru goillé aiyédde cómbare. Tóile ehón ziín naki Bormare sual goijjé, sual iín aijjó juab di nuwai, second round ot juab dibo, mogor sual iín loiyaré saiyé de ére, de asé mane, arekka de mane faisala di faijjé. Toi onorattú moza lafán ehón no hoiyó. Toi ki lof faiyé de, kiyólla lof faiyé de, endilla de asé ba, hoilé ba onorattú bála lagibo. Ar hás gorí de asé, añí zeddúr fari eddúr de asé, iínoré mane de asé, sual ókkol de asé, Bormar maze óite, Rohingyar maze óite de asé mane añí pincin goijjí. Toi iín de asé legal term ókkol, iín beci world top de asé mane court or maze ziín naki ehón ICJ r maze estemal goijjé, iín de asé word terminology de asé, iín bazu word ókkol de asé, añára Rohingyar hotá félai aró. Bormese maze de bada piyan gorí fella akka kewa. Bazu gín de asé direct hoó fare de asé. Toi añí de asé mane, buzí faribálla buli re, añí de asé hono direct translation no, de asé ibár de asé añí zendilla buijjí endilla, interpretation. Ki buijjíbo? Ibár maze osol main sualor moksud ki? Toi ei hísabe de asé añí hodún pincin gorí raikké, onorare hoói de hái. Toi hoói de hái baade añár opinion onorare hoiyúm. Ar kiyólla añí opinion hoiyí hoódde yián ó onora forot faiba. Toi onora beggúne de asé, video ibá wol mikká tuli no feli. De asé fura fuan saiba buli acá gorir. Ar sai baade añárar de asé zedún naki no saá de báiyain ókkol asé, boinain ókkol asé, ítarare yó de asé onora de asé, beggúne share goriba. Zeén naki ekkán añárar koumor uore zulum óiye de, yiánor ekkán insafor kúñcbo faibo. Ar de asé taráttu ekkán mane energetic óibo, hope óibo, tar baade nizor dec añáralla buli ere mane de asé duniyaiye keéngorí mater hoódde yián ekkán de asé tará beggúne ót faibar lobá. Toi yián baade añí de ehón cúru gorí. Toi zettót naki Januarir 20 tarík maze Bormar de asé first oral argument de asé fura giyói, yá házinna de asé ICJ r de asé court or judge de asé, boro bái president ki hoór buli hoilé, thík asé, ibá fura giyói, mogor furaibar agottú, de asé sar mane second round or maze juab di faribálla, nouwa judge mane de asé sual ókkol gorí rakíbo, sual kula hale 17 wan goijjé. Ére Bormalla háliga 12wán, Gambiyalla de asé háttán fálla, ére duní decólla fusár loi de, endilla yó mis ói de asé. Te añí Bormalla 12wán de asé niyala raikkí, ére Gambiyalla yó overlap ói de asé. Te nombor yó nai diyé de ba, onorattú fúinte cúbida óibo no. Te utará honó nombor no de, ICJ maze, Gambiyalla, Bormalla, giya ki Bormalla, Gambiyalla, ezra din hoó giyé ba. Te añí onorare ze Bormar gimbe hoiyum, te añí de asé Bormare sual goijjé de 12wánore ek dui hoi nombor de hoi zai. Foila cúrur ek nombor sual óilde Bormare goijjé de, Gambiyar de asé hotá mutabek 2018 maze, 2018 Októbor 18 tarík maze Rohingyar fara ókkol homot 178wán furusaf oinderaire de asé fes gorí félaiye. Yá baade aró 214wán de asé adá adi de asé oinderaire de asé fes goijjé. Te Bormaye ziín niki tuáñrar torfóttu metteng gorí raikké de hísafe fara howán furusaf zoli giyói, ar howán de asé adá adi zoille, adá adi mani de asé tági goi de iín hodin asé, ar Bormatte tuáñratte asé de thawtha iín hondila, iín diballa buli ar maigge. Tóile beci wonderful sual. Sual yiánor juab udda di fare né, yián biccác nai. Za hók, to sual yiánor second part ot ki buli hoile, Bormar athawtha mutabek fara iínor maze, ziín niki ARSA ye hodún de asé mane báñgi félaiye, onor te ítara Bormar hotá mutabek. Ar hodún de asé tuáñrar military de asé ki nemiye cínle gorédde re, fes goijjé. To yián de asé hodún goijjé buli hoile tuáñra añáráre yián saiyén do. Yá baade athawtha iín asé né, táile iín hondila asé de do. Yián ó fusár loiba. Tóile ebela hondin de asé tará báñgi, de asé ar hodin de asé nemiye cínle maze báñgi, ar tará zehón ARSA re de asé elzam lagaiyé, tóile ARSA ye ki ki báñgi, hoto iínor hísab do, hísab maigge. Biyal lombor sual. Dui lombor sualor maze ki fusár loi hoile, Bormaye nemiye cínle ye de asé goijjé de re, beca beci de asé juan maiyafuain, biyata maiyafuain ókkol dóri ítara beca beci endilla lengbain saiya de asé beci onniyai goijjé. Tar baade yiánor babote Bormaye ki buli hoile, hode endilla zodi uggwá hode endilla maiyafuaindóre endilla zulum goré de inore hode, hono halote hode discount di no fare. Mani inore no hoiyére rai di no fare. En hoiyére tarar statement or maze endilla tara kobul hái de ekkán asé. Tetalla de asé judge sáb uggwáye hoódde, yiánor babote añáttu fusár loito mone hoódde. Tóile tuáñra zodi sumzen sisse goijjé de re, tuáñra ki lot faiyó, ar tuáñra yiánor babote sumzen goijjé de re, tuáñrar result ki? Ín añáráre do, en hoiyére maigge. Tin lombor sual. Tin lombor maze de asé ki hoór, ar diba niki Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA de asé, tara tabó tabawa, hás gorí tara elzam lagai de Rohingyar manúic beci issá de asé ARSAr ikká accíl. Tóile ARSAre kuza fiyuji din hondila. Ítarar mane eya taratte manúic hozon asé. Ar ítarar mane fase actively tarar fútore guliyare goródde hozon asé. Tar baade mane ítarar de asé sense, ítarar de asé ibar fuese bou, ARSAr de asé fuese bou, ar tarar de asé hátiyar ogaira, tara seye lenne ókkol de asé suaye hondila goríyare tuáñra gorí raikkó, yiáno maigge. Tar baade yiánor babote Arkan de asé, ARSAr de asé ziba niki tarar hoddúr foijjonto gorí fare de, tar military capacity re, mane de asé ítara ekkán mane ekke cecce goijje. Yiánor babote e thaimor maze ARSA ye zoriya tuáñrar hotá mutabek zein niki manúic mori giyé hoór, tóile Bormar government e ARSA ye de asé Rohingyare maijje, yake oinno koumore maijje buli hoóre elzam lagai de asé. Ín ódde ar de asé tara tabawa ya ar hodúkkun gór furat diye, mane de asé goru, moic, endilla fara, fes gorí felai de hodún. Yiánore tuáñra mane Can Myanmar indicate en hoibo, yián mane, tuáñra mane yiánore yum pia nai mela, pio pia nai mela mano, yián boro sual. Arekkán sair lombor sual óilde, yián tin lombor, sair lombor sual ki buli hoilé, Bormar de asé torfóttu, toi tuáñra ziín niki military operation, tarár hotá mutabek hoilé, clearance operation eriya, nemi aiccé niki, yiánor maze tuáñra ARSA r de asé supporter, thókken duk ókkol hoóde óine no. Kiyólla tará ki hoiyé? Hoóde ARSA yó asé, argín beggín fuain ókkol, maiyafuain ókkol, bura buri beggín de asé, ARSA supporter uggúa tará hoiyé de asé ba. Tóile tuáñra ARSA supporter hoóde manúic ínoré, ítararé ki hísabe mane tuáñra supporter buli ar goijjé de? Ítarar eligibility ín ki? Hon hísabe tuáñra tarare supporter buli hoiyé de yián, yiánor hotá cémbiya gorí faribá né? Yiáno bicí mahán sual. Toi Bormaye de asé juab dibálla de asé ín mosibot zaiboi. Ar fañs lombor sual óilde, zibá niki tuáñra military operation goijjó, éçe military ttu hodún de asé military target bana foré. Zibá niki international law, rule of engagement, tar bade Geneva Convention asé, ín loiyaré military target ókkol bana foré. Toi yiánoré haré maribó de, hontaráre goríbo de, mane hon fara zaibo de yián eriya. Toi yiánor babote tuáñra de asé ítararé endilla goijjíla de yián, honnún de asé tuáñra military target, ar honnún de asé civilian, public, eéñte ruru manúic eriya, zitara niki eçe sáar nái. Tuáñra keéngorí de asé forok goijjó, hondilla toriki loiyaré, hondilla standard loi forok goijjó hoiyaré, yián sual goijjó. Yián sual gorár mani asé ki buli hoilé, ítara hoiyé de eçe, e ARSA óite, farat asé de, beggín óite, uin óite, gura fuain óite, maiyafuain óite, beggín dol ói, uin loiyaré aiccé de, etalla ín beggín de asé ARSA, noóile ARSA supporter. Tar bade ar yián hoiyé. Ar dháke ki hoiyé, hoóde añára public ore ekka ekka dibálla. Hosúr nai de public ore no mari. Tóile tuáñra no maro de public in honnín, ekka ekka dibálla de honnín, tóile public loi, ARSA r de asé military ókkol loi, fighter ókkol loi, ar de asé tuáñra mane ziín niki military target gorí raikkó ín loi, keéngorí forok goijjó? Toi yiáno Bormattú de asé juab diya foribó. Só lombor sual. Toi Borma ókkol de asé ki hoiyé buli hoilé, ítara hoóde, tarár meddá ya, fottí farar maze hodún mori giyói, tar bade ARSA r supporter hodún asé moijjé de eçe, ar de asé, ar husúr sára manúic hodún moijjé. Tará zehón maincóre de asé ekka ekka di buli hoiyé, tóile hosúr sára manúic hodún moijjé, ar de asé tuáñra ziín niki ARSA buli hoór, ARSA supporter buli hoór, ítararé hodún de asé moijjé, índor hotá sarang ín di faribá né, hodún asé buzarle. Háñt lombor sual. Toi yián de asé, Bormare hás gorí yián bicí boro sual. Hás gorí háñt lomboror sual yián ekkán juab di no faribó. Tar bade ekkán loiyaré mane de asé, ICJ r case yián faisala óibo buliyaré añáttu endilla gorí damagot goille, yián hoi de ai. Sual ki buli hoilé, Bormaye 2017 dóra cúru gorí aziya foijjonto ziín niki tuáñrare elzam lagar, yiánor babote songzeng goríballa, enquiry goríballa, de asé, honó uggúa de asé, endilla independent international de asé organization ere tuáñra mane gulti no do. Íba haré hoódde buli hoilé, UN fact finding mission edde IIMM ore hoódde. Tuáñra no do. Kiyólla? Ítara yó no di, añára ítara raite no di. Ítarare añára biccác no zai. In media ola ókkole en hoiyé reba, yián tará hoiyé asé. Hotá yiánore dóijje diba. Endilla óile, Gambia ye ziín niki elzam lagaiyé tuáñrare, yiánore confirm goríballa, noóile tuáñra de asé yián no buli hoiballa buliyaré, yián tuáñrattú kómbi gorá foittó de no né. Te tuáñra yián de asé mane, endilla no doiyó, edda hottú tarare guliballa, edda hottú mane tuáñra on en hoór en hoddúa. Tóile ebella zibá niki genocide ore rukiballa de, genocide or de asé hosúrore mane hosúr diballa buliyaré, zibá niki Genocide Convention or introduction or maze international office ókkol loiyaré cooperation gorá foré hoddé yián asé. Te yiánor babote zibá assembly r de asé, uggúa decision Sumbrisha 96-1, íbar maze lekí raikké. Tóile tuáñra Bormaye endilla international office ókkol loiyaré de asé mili zuliyaré enquiry goríballa tuáñra inkar goijjó de yiánor moksud ki? Te onora beggún bála gorí buijjó buli acá gorír. Kiyólla buli hoilé Gambiyaré Bormaye ek eza fol dóredde ki buli hoilé, hóde midiyaré check gorí, hóde FFM, tar baade IIMM, iínor hóde honókkan de asé bála gorí no goré, thaimó no fa, iín hóde midiyar hotá loi lekí de, de asé endilla nanan kisímma, tarár main hotá yián. Tarár main hotá diyan Bormaye. Guna dui sair din goijjé de, sirif diyan hotá. Only two point. Ekkán ki, FFM edde IIMM, itará iín luwa no za. Iín gobar sóiyi no. Dui lombor, de asé ARSA ye zehón maijjé, yiánolla añára ARSA re counter goijjí de. Champion goijjí de, counter terrorism goijjí de. Añárar public ore mane maijjé de no. Maincóre hosúr nai de maincóre maijjé de no. E diyan be hotá, mutmat. E diyanottú main ekkán yián. Honnán, FFM edde IIMM, itarare gultiyo no de de yián edde tarár hosúr goi. Tará no de buli hoiyóre de asé yián kobul háiye. Kiyólla no dos hoiyóre sual goijjé. Yián ekkán. Tar baade añctho lombor sual óilde, toi Bormar de asé anabai ókkole Gambiyar de asé association olla, tuáñra mani de asé UN FFM, IIMM, itarar loiyóre mani de asé, yiánot ki óibo hoddé yián, tóile añárar yiánor babode ki gorá foredde? Añára adalotottú ki gorá foredde? Tarare uldha sual goredde, tarár hotá loiyóre. Toi yián ekkán. Arekkán no lombor sual óilde, tóile Bormar torfóttu zeén habos loi tulí diyé de, tarár de asé counter memorial asé, statement ókkol, tará zubane hoiyé de asé, ebar maijjé dui sair din. Ére barbar hoódde hondilla, añára zeén niki UN FFM ottú hoiyé, diyé, gobá, asé hagos sonna, zeén Gambiyaye tuillé, iín Bormaye hoódde añára lem kembu. Tar baade zeén NGO ókkolor report asé, Fortify Rights, Amnesty International, endilla hoóde, de asé, endilla hoóde NGO ókkol, UN FFM ókkol, ítara hoóde, iín ókkol de asé, lóngo hoóde, onoráttu lor no sa, iínottú hoóde, sabutor honó weight nai, tará endilla hoiyé. Tóile tuáñra hoóde endilla hoóila, judge hoóde Bormare. Tóile Bormar mandate mutabek, tuáñra media samba ókkolore, de asé mane, iín ókkolore de asé, gobá hísabe banaibálla buli ar yián gobár torika no buli ar yó, hoóde tuáñra Bormar torfóttu hoóde bicí, de asé hoóde confirm gorí tuáñra hoiyó. En óile, toi ebela tuáñra yó de asé ki hoiyó? Bormayo de asé UN FFM or de IIMM or ti direkkí de, ítarattú de asé report ókkolore tuáñra honókkán ago no goró, tuáñra sóiyi uggúa report banaiyó tuáñra mutabek, en hoiyó. Iín beggín Bormaye hoil de iín ekkán ekkán abbar thok gorédde. Mogor, yaiyé de, sual yaiyé de. Tuáñra zibá niki zuban uggúa cíleng goijjó, tuáñra yiánor babote. Ar ziín niki de asé tuáñrar osol main ukil asé, íbaye de asé ARSAr babote, tará iín hoddúr asé, tará fuésibá hondilla, ar de asé Arkanor maijjé asé de goijjé de ére, Bormar de asé ziín suésso gorér, yiánore fothok goríbella, ar thok thok ókkol de asé, mutuñe de thok thok yiánore giya goríbella, ar IIMM, NGO ókkol asé, iín kenza, ére hás gorí Amnesty International de Fortify Rights wa. Iín edde, tar baade media ókkolottu lekkí de, iínore tuáñra yó de beca beci de asé, sa maijjé yó, mukó hoiyó, iín tuáñra lekkó. Tuáñra bariyan hoiyó. Foila hoódde iín Gambiya iín hoiyé de iín luwa no za. Tuáñra nize yó iínore refer goijjó. Tóile étalla yián maijjé de asé ki hoór buli hoilé, Bormaye de asé ARSA de, Arkanor de asé, uttor dhákor maijjé ziín niki goijjé, ar thok thok iín de asé, tuáñrar de asé, UN Fact Finding Mission edde NGO report ókkol de asé, yiánore mane, iín de asé, ar thok thok hísabe óibella buli aré, tuáñra de asé akkaimma hoiyó de né. Ar de asé, endilla óile, tuáñra ziín niki kúa gorí hoiyó, Bormattí tuáñra ar thok thok tulí diyó, iínoré yó añára hoddúr foijjonto biccác gorí faijjum de. Hoddúr añárattí yiánore mane, de asé, alli tha gora foredde. Yíanor maáni ki? Bormar hotá loi taráre abbar, añárar hotár maze hoódde, zar théng tar godona diyé hoódde, ei hísabe yían de asé, fakkára ere sual mari diyé de. Toi yían Bormáttu juab dibálla gámai dibi. 10 lombor sual. Tóile yían de asé hás gorí Gambia yó Borma yó duní zone goijjé. Toi étalla yían hoói dehái. Toi eçé hoódde ki buli hoilé, hoódde eçé kúzani remedi edún manúic de asé nuksan ói giyói. Itaráre keéngorí ere abbar tará dile tosoli fafán. Remedial action gorá, remedies. Arakan respiration hoódde ítarar mal sompotti, zan ókkolor edún sompotti, zaga, zobin, gór duar, inor gunári. Te yíanor babote tuáñra hoiyó de re, de asé yíanor babote hoódde mani international, de tu, de asé Bormar babote endilla ekkán zodi tuáñra zodi power petta goijjé yían tákile, sual yían uçí aile, tóile manúic inor de asé dilor duk faiyé, edún musibot goríyere, de asé Rohingya koum íba duk faiyé de yíanore tuáñra keéngorí remedial action goríba. Tar baade yíanor babote tuáñra dunú rahottú, Borma yó, Gambia yó, honó international de asé endilla tribunal ókkol, international court ókkol, ar honó body ókkolottu honó kessú faisala endilla di raikké de asé né? Tóile sual yían de asé dunú zone loiyé, tóile yían de asé Gambia yó de asé, añí acá gorí bála gorí sual di faribó. Mogor de asé Bormáttu de asé ítara diniyan yían gorí diba, Bormáttu sualor juab dibálla asán no óibo. Yían ekká de añí bafir. 11 lombor sual ki buli hoilé, toi 10 lombor yían loiyaré mane ekku dilam ekká ba. Tóile ítara hoódde ki, hoódde eçé hoódde genocide or maze hoódde amfam óiye de íba loi. Uggúa uggúa óiye de íba loi aré hoódde ín de asé mane hoódde íba, yían sírar, kúe biya goré, ekku dilla no. Abbar eén hoiyé Bormaye, abbar ki hoór, hoódde ziín niki crime hoór, hoódde criminal case asé, ín loi, hoódde civil matter ókkol, ín loi hoódde, de asé abbar ekku dilla eén hoór. Tóile hotá mane ítara ki hoór, añára hotá mane hoódde boro yó hárer, dare yó hárer hoódde, hotá aga fisa ekku dilla no, sóiyi noór. Te yíanor maze ekkán asé thok goijjé de ki buli hoilé, zibá jahás e fusár loiba, íba de asé jahás de asé, zibá ye fusár loiba ye. Tóile international criminal de asé court ókkol loi, ar international tribunal ókkolor maze endilla de asé tanziya no fan, tuáñra mane ki standard loi ar mane tuáñra nainsin gorí hoi fariba. Yían ekkán sual goijjé. Ar ekkán ki sual goijjé buli hoilé, yían akérir maze, DOLA specialis hoódde uggúa Latinor uggúa kanuni term asé. Íba mutabek de asé, gobá dehá de yíanor Allah Allah re de asé hone peca gorí faribó. Toi kiyólla buli hoilé, genocide goró hoódde eçé yían gorí baade, yían ekkán moksód, yá baade aró ekkán moksód táke, ziyán niki special intent buli hoóde riya, ar thúiye óiye. Toi yíanoré, dolus specialis hoiyére mane uggúa Latin language loiyére uggúa íba ottó uno asé. Toi ottó uno íbaré de asé direct baza biyan goríballa toro ítara term íba loiyére direct hoóba. Barbar court or maze term íba estemal gorí de onora í fúinno. Yá ekkán, ar ekkán de asé 12 lombor sual. Yían Bormare sual gorédde, Bormar osol ukil ókkole. De asé Bormar de asé military ye ziín goijjé, iín maincóre hánda gane zalaibálla goijjé de no, maribálla goijjé de no, iín ARSA ye zehón mari aiccé, ítararé mararé respond goijjé de, counter goijjé de. Ar maincóre yó de asé surokcá goríbálla, kakuya goríbálla, endilla erada asé buli hoiyó. Tuáñrar case hoóde osol endilla. Point íba ekkán FFM, tar baade ekkán IIM ore tará giya goijjé, ar ekkán yían. Ítara maincóre basaibálla, tar baade ARSA re goijjé de tálla buliyére, ítararé counter goríbálla hoóde, tuáñrar case or maze hoóde, osol yían, tuáñra hoóde hoói raikké yían. Eén óile, Bormar military ye hon maincóre, hon time ot, ho tarikot, hon zagat kabuya goijjíl de, manúic hon nin. Ar yíanor maze de asé, tuáñra kugac ókkole hoóde, añáre juab dibálla hoóde, añí Bormare dóot dir. Yían ekkán beci polite gorí hoiyé de, yían mani, fekka gorí mani, ekkán yían challenge o, sual o. Tóile tuáñra de pidure kago goijjó buli hoór, manúic hon nin? Tará pidure kago goríbolla gijjé óiba. Hon pidu? Mog ne, Sammuá ne, Rohingya ne, Bañsuri no. Tóile ítara ki abbala Rohingyare zodi goittó óilam hoileyó, zai bai zaibi. Tará de no goré. Ar oinno koumore goijjó hoileyó, tuáñra ítarare goijjó, ítara kiyá no goró? Tóile sual yiánor maijjé yó honó ekkán sualor juab to dibar nái. Sual juab dile to goldi ói zaibo. Ar no di táile yó yián hozur ói zaibo. Tóile basibar honó ekkán hál no dekír. Bormar government e case ibár maijjé. Tói hétolla buli aré, ar tuáñrar ukil ókkole hoiyó hoó de. Ziín niki tuáñrar hoó de military ókkole, hodún de asé, tuáñrar record ókkol asé, tuáñrar military operation record. Iínoré hoó de tuáñrar ukil ókkole sai faribó hoiyó. Tói ítara hoó de sai ar hoó de, mani de asé, añí hoó de bicí sebanza gorír. Hoó de yiánor maijjé hoó de tuáñra hoó de óite fare. Tuáñra hoó de manúic ókkolore mani de asé kagoi goríbolla moksúd giyé de óibo, óile añáráre do. Eén hoó de. Yián 12 lombor sual. Tóile ehón hoiyí fán, eçé main sual óilde, sual beggúnor de asé mut madda asé. Añí diyan bái dekír de. E din yián paa ói giyói. Ze din yián niki Bormaye nitti de asé ñeng goijjé. Ekkán ki IIMM, UNFFM, ítara hoó de wait asé de sabut no, iín hoó de bekar, iín hoó de honó sabut no goile, report iín or zoriya, tarár hoó de giyar zoriya, media loi mogoijje, ibá hoó de genocide sabut di no faribó. Yián ó ekkuare asé, jaáñce hoói félaiye. Genocide convention or maijjé, intro r maijjé asé de no ni, international force ókkole cooperate gora foribó, no gora falla hoiyére sual goijjé ba. Yián de asé, accó wang gorér, no gorér, Bormaye ñeng gorér de yiánore yadara peca goijjé ba no, mani yián aiyér. Tóile sual fusal ki, yián ekkán main hotá. Ekkán Bormaye nitti ki hoó, hoó de añára hoó de Rohingyare goittó giyé de no, genocide goittó giyé de no, zettót niki ARSA ye hoó de añáráre hoó de attack goijjé, añára counter goijjí de. Iín ó zora zora hísab maigge. Magi baade, tuáñra de pidu ókkolore civilian no maro, hosúr nai de manúic no maro hoór, hosúr no mariyére, asé de manúic hozon moijjé, ARSA ye hodún báinge, ARSA ye hodún maijjé, tuáñra military ye hodún manúic maijjó, hodún fara zalai diyó, iín beggín saiyén do. Toh saiyén tará de no der, foila yó no de. Iín de saiyén, iín dil de Gambiyattí diyé. Toh yián de asé ar sual goillé yó Gambiyattí honó osubida nai. Tóile ei main point ei duwár maijjé lolose sual di raikké de, sualor juab dibo de January 29 tarík cómbare. Toh acá gorí Bormaye juab di no faribó. Ar Mogor aijjó faisala no de tálla. Toh adalotor agottú añí no hoiyí, Mogor añáttu endilla biccác aiyé de. Incállah, summa incállah, añára Rohingya zittum, Gambiya zittum, Borma háribou. Yián añár personal ekkán opinion. Toh añára ICJ de asé, court ottu hondilla faisala goró hoddé yián. Toh ede asté, yián añára soñdekkum saiyum. Toh onora beggún asé cúndor gorí fúinno buli acá gorír. Tóile oinno oinno báiyain ókkole beggún asé fúni fare fán, sai fare fán, tarár dilor maijjé acá aiyé fán, ede asé insáfor kúcbu fa fán, onora añár video ibáre, de asé ar uggwá Rohingya bái, homot doccwá Rohingya báiyain bóinaindóre, onora mane share goríbolla acá gorír. Toh onora beggún de asé cúndor gorí diyan diyare fúinno, étalla bóliyare onora beggúnore beca beca añár torfóttu cúkuriya.